diaspora Suriname, Nederland, ook de stichting ja, onder andere Jamila, voorzitter naar meneer Aboykoni als Don Jaso. Ja, een platform voor UNO, excuses en reparation, begrijp je? We moesten doen twee activiteiten in verband met Kitikotimand. En de Tory zou het ook jatide, en of dat natide wang nog ba, nee, asan no roko somoro. Wie alasan zou het ook jaso, we potting dat die ukamek usatak wan beleid die unusma tak eyere no zou tak jaso tide wan jaso futak utori o tak lalatori uno go otori dat no kotak desan lala sawe mek meisan we fitak dis no kan kotak den tori famus de uns a woorden fu unu lek Afrikaans ma sukuf dat amus kong baka ya want ukana wan boto jaso ya ano unu kan yepi dati afodel tijd kong mindri unu mi breiti dat tok ofen want to smakon jaso tide fu utak unu tori me bedank dat u teku teng en if de wan bigi groep maka wan chin groep kan do omen santo en dat sa misi jaso tide na fumasan wantak over den torif unu. Mi vinden een historisch date toe, hè? We praten maar UNESI not saipsa. Ja, we gaan beleid samen ontwikkelen na 2023, 160 jaar Katibo voor UNO. In samenwerking met Afro-Surinamers, nationaal en internationaal. Zo gaan wij te werk gaan, want de man sabi nono dat nono we organiseren asandisi. Dit is na eerste sessie voor ons. If we talk about identiteit, dat we susrefi abra usrefi abra begin ngaining, so imi also so mi ko verstaan dat iemand voor develop talk about katibotori. Wie ik de businenge minena maner awana, alles aan jou takia, klopt precies. Dat na sang umeke mee weke sama baka sama di tang na foto. Maar wie ik de businenge wa meke dati mee. A Quincy jou fi a hebi me fie a miskino no. Ma mi gan sama min taigi mimma baka mo emma makinene da yabi matati ang baka matati dati na wandi lowe komoto anga boto agwe direct anga boni. Dus unu no sabi asafu du fi futu woko na plantation. Mina brada Albert Yomina. Ja. Ja. Mi le familie ja mi altijd mi familie ja mi organisatie. Da lek fa brada sabi taki tak ena jusama. Da mi de 100% zeker tak abrada leti tak ena jusma. Fa akan tak so machtig mooi libis malik wan blaka man wan blaka uma ko ina positie disi. Want ongeboren lek slaaf, ongeboren lek losers. Dus even look aan geschiedenis, bij de bijjes maar voor kondre. Samsa takuseru schreef of te met takuseru schreef na a geschiedenis zou het mee podjoen. Dus dat moet je tussen analyse tegennemen. Maar vaak kan takuk mopo fuja van don konjanu. Mali, de rijkste man ooit was in Mali. Dus dat Salomon zegt nou even naar Raman dat hij. Maar wat is er gebeurd? Dus ik wil dat we daarover gaan denken. Dat uno meka fout dat moren. Want even de sapsamsa, je herhaalt fout baka. Lek zij actie tak, zij de mek udena positie lek blaka man ono de. A karaktis aan mek uno, soort apasi, maar nooit uno bewan volg apasi. Nooit tanga no, grondtapu edin verkeerd. En wie lek den ju, na wie bem sorde trouwang, daarom tak de laatste ju sa otang na ding na mikotoigi na grondtapuja. Wan sansa ye shift dini,
No kan de a creator nooit. Daarom mine tak abragado. Mine tak abragado. Gado na wasansa ye chief dini. En alles man ono na grond tapu. Ana trobi soort geloof ide. Karkong, zei de. Wis na moslim of sang. Mine kos no wamang. Maar allemang et din wasan no sa ye chief dini. En a creator ine sheng. Wie lek blakama musabasan dati taki. Na wina akotoi gifu a almachtige sa me grond tapu. Ana wansa tier grond tapu. A wansa me grond tapu. Na wie musor a beeld dati tak nee we din verkeerd. No so corona no bij bestaan no de. En wat u de bij machtig doet dati. Maar we din verkeerd. Unom vrede taki. Want te uno taki wordt taina toko. Zolang uno oppo ku taki dat u ook tu abif tak una superieur, una dek ala trasma, uno verander. En hij begint na ons schrijven, self-love, hand te eigen boezem steken. Stamiwa actie, stamiwa takti de, taki, bondru ne consumar. Bondru muskong sawodu nanga Jezus of zonder Jezus. Not moram no actie. Dat mi wan sabi. Wa bondru nanga Jezus pau kwechi of zonder Jezus pau mota Afrika. Amen. Verstand tak ano schrijf doang au schrijf iso. Juka disi koron maso, para maso, kauna maso, foto maso, buskondre maso, dale buskondre man prati bakay seibi. Pamaka, aluku, matawai, kwinti, samaka, sakiki. De man panyaw helemaal. Terwijl ane aukaner, de mij karmi aukaner. Aukaner na man sabe subscrifi. A man sabe subscrifi sa teken na ene auka. Auka amaning na man teken namens de buskondres madasifu afri. Daarom de mij kare virede van auka. Dat de mij karuno aukaners. Maar unu betekent dat wina den ju aka. Vandaar aan den tang juka. Maar na ju aka, de ju yeye. Maar de makaru aukaners of jukas. Ano juka, ju aka. Usasa na aka toch? Aka na yeye toch? We hebben zoveel rijkdom. Wat we moeten doen, we moeten dingen gaan benutten. We moeten bondru, dat we moeten met een plan duidelijk hoe we die dingen gaan aanpakken. Ik heb toevallig gehoord van meneer Choudhury dat het idee van een bank, en dat idee staat bij mij hoog op de agenda hoor. Met een bank. We moeten die blakasmas die op die plantage zitten, we moeten ze helpen met machines. Want zonder machines kom je niet verder. Dus toevallig heb ik het geluk dat ik andere blakasmas heb waarmee we met machines nu bezig zijn. Ik kom weer naar een para, dus. Maar het moet gaan bloeien onder alle blakkamans. Ai brada na sisa. Mi breedte tak mi konja, want eigenlijk mi bemendewa na wan trapresi. Want de moro belangrijk sani. Sa u kan begin wroko ning na wan sansa e play no. Een volkstelling, een laatste volkstelling volgens mij na 12 jaar sampsa. Dat va een volkstelling identificeert den blakasma in Suriname. Dan mij tak ja, je hebt Creool, je hebt Maron, terwijl de man had naar de guerrilla-strijd, de man sa fura guerrilla. En de wetman leren nu tak loemang. Tak strafu sa lowe, maar te uno etak utori, omos tak na de man na den bevrijders, na den guerrilla-strijders voor nu. Den guerrilla-strijders zijn nou de nazaten de ina binnenland. Zo identificeert den sma. En daar je want groepen sang meneer Botse introduceer, Afro-Surinamers, en daar je een groep gemengde. Wel, aten kondoro, taku bondru, en u gotek a regering tak no, im kaardemang,
Surinamers van Afrikaanse afkomst of van Trasani. Dus dat agrupo en agrupo dat hij met tegunu na amoro bigi grupo in Sranang. En eigenlijk voor prati unu, dan mag ik gebruiken den grupo in zo'n delen. Dus dat nou amoro belangrijk sani. Om me bondru en even bondru dan u kan tek amakti sa ons ma be abi. Ja. Want suma na den sma san bouser na op. Na blaka bubas ma bouser na op. Suma kap den busi. Suma bouw den plantage. No man no kan temi tak wan wet man bouw plantage ja in Suriname. Want de man dat dekar den planters. Maar de man dat nooit no prani, dit is wan pisching. Na blaka mango dat san de ding. Den sansa wekar monumentale gebouwen in de binnenstad. En dan weet man bouw den sani. Na blaka man bouw den sani. En claim den sandi, begin claim den sandati. A bijdrage. En ook, if je look op bijvoorbeeld. A bijdrage, sam blakasma, lever na a opbouw voor Suriname. Na unudwing. En dat want tak automatisch, dat ook je hebt in Amsterdam voor bouw den grachten dape. Wat na bigi berak unotagia, voorzitter voor stichting Jamila. Mijn naam is Mario Aboikoni. Mario Aboikoni. Ja, omdat Abradar Richelieu Carmitide, ik kan participeren bij het meeting. Ja. Dus ik vind het vallig boe. Die zo'n organisatie, omdat je ziet dat we een grond praxeren, like van Uja, hoe allemaal, we een grond praxeren, dat maakt Uja toe, isabi, dat voor kenki praxeren aan ons revi, voor make een fundament. En terwijl dat voor make een fundament, dat mij is een soort taki, una de bakapchi voor de strafu, voor masrana wetaki. Als het ware, if je lukama, we tak uprati, maar u konja prati ba. Isa weda, omdat u moto in alla soorten kondre voor Afrika u konja. Dus je abi a mentaliteit voor Ghana, je abawan voor Benin, isa weda, je aba Angola mentaliteit. Dus alla desan dat de insrana, sa u kon libeja. Dus voor mekwan kofu, lek blaka Afrikaan ching. Sadeja, ano wan tranga sani. Im lukaman so finitak sondro ontwikkeling inoman fen yusrefi peyude. De macharu konja nanga boto, u alamala nanga wan boto konja. Trouwens de boto stopa matapika. De eerste masa u komit na de inji. Isabi de marat yepu no bunfuru tu. Isabi do tak tide ook napu lekwan wan de nasa te voor de Afrika sade chakonja na festi. Vandaag hebben we hier gehad. We zijn bezig geweest met een discussie om te komen voor contact wan bondroef blakasma voor Afro-Sranasma. En temetak Afro-Sranasma me bedoel alle blakasma in Sranang. Ten na verre binnenland, de districten, fotoja, dat die mina den blakasma Sranang. En het idee, we contact wan bundeling voor me start na een aantal sani voor blakasma. De dressi sa den bigisma voor nu de gwelip junu, umus we conserveren en we behouden en we zorgen dat den dressi sang chibri o kakrino dat a wang den dressi so abi voor mek unesiki voor mek win soort virus kon we dressa virus dati want mi grandma be awan sanet taki ala siki op wan dressi en dat mi mek me ook toe en mi tegi wan santi de tak ma 64 jaar nu maar walis no mi ga datra mi ne ga datra mi do so dress na mi dressi echt jara ik ga verder gaan, ik heb niet eens een dokterskaart. Omdat ik niet geloof dat ik makkelijk ziek ga worden. En tem ziek, mi ab mi dressing. Ik kies wel maar keer naar voeten met dressing. If broko voeten of broko aan uw dressing.
Zo, dat is dat. Laten we die scholingen die we hebben als blakke man, laten we die scholingen spreiden. Met alle de chief unu sap sepsa in a grond tapu. Met alle de chief unu sap den tongo voor unu bigisma, sap den dress voor unu bigisma. Dus met u chara skoro sa u abi a blakke man skoro met u charen waka ala safe sernang. In a Beneland, in de districten, moro pres in Paramaribo. Want dem chimu sap sepsa. Den probleem zo abi, we zien sommige blakke mannen straf oso na sap strati, de zijn dat no mag gomoro. En er is ook gebeurd no zo lang uno no go a fasisa a cultuur wani sa a libi wani. Mek uno begin de rechtvaardig na osrefi. En mo verteren want torti de voor desnesi. Desnesi ben de ongeveer 1 miljard in 1945, toch? Dat 3 man nomo Chiang Kai-shek, Mao Zedong, nang ete wamang, de man bede 3 man, de man kawang. Dus de man kan vergaderen, 3 man nomo kom. Dan 1949, dat herkode de man verover. Isap zeide, omdat de man be oprechtheid en de man bouwen een boet doel. Dat luku omenisme ojatidel, nang zo'n chin blakke man gemeenschap. 300.000 blakke man den serna. Dat unoma organiseren is maar. Ano kan jong, dat kan niet. Dus ik ben zeker van dat bakatide dat we charasan wakano. Alasan zou het doel stichting Afri Diaspora Suriname Nederland even doel. Ja, het doel het idee na ujere met newsletter saya tak net berada. Je diwa input. Na input is we gebruik voor met beleid. Ja, die des mampun. En daarom is door ja zo alle makan takin tori tidak. Ja, almasun de part takin tori, alle makan takin tori lala ja over